Konstrusaun Sentru Reabilitasaun Juvenil sei iha faze koordenasaun tékniku ho servisu Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál. Governu tau ona orsamentu no identifika ona fatin iha Tibar atu halo konstrusaun sentru juvenil, objetivu atu eduka no fó formasaun ba minoridade sira ne'ebé komete krime, maibé labele hetan pena tanba lei la fó dalan. Maibé to'o agora governu seidauk ezekuta obra ne'e, tanba sei iha hela faze koordenasaun tékniku ho servisu ADN, liuliu Diretór Nasionál Servisu Prizionais nian molok halo konstrusaun. Sentru juvenil iha ona faze koordenasaun téknika ho servisu ADN, ke sira halo hela, liuliu iha Diretór Nasionál Servisu Prizionais nian, ho Diresaun Jerál Administrasaun Finansas, halo hela servisu ba buat sira. Governu da-sia liuhusi Ministériu Justisa prevee ona orsamentu ba konstrusaun Sentru Reabilitasaun Juvenil iha Tibar hamutuk rihun 200. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.